Antes de empezar a explicar las partes del video, es necesario haber creado una base de datos y por lo menos una tabla en nuestro SQL. Para generar la conexión a la base de datos, necesitamos ubicarnos en la parte superior y poner dos using. Using System Data y Using System Data SQL Client. Para crear la conexión necesitamos crear un método y ponerle SQL Connection. Después debemos crear el objeto SQL Connection, para lo que necesitamos la cadena de conexión. En esa cadena se escribe el nombre del servidor que se utilizó para crear la base de datos y el nombre que le dimos a esa base de datos. El nombre del servidor que utilizamos para crear la base de datos se encuentra justo ahí y esta pantalla sale cuando abrimos el SQL, cuando establecemos la conexión entre el SQL y nuestra máquina. A finalizar abrimos la conexión con un punto open y regresamos con un return. Y eso sería todo para establecer la conexión entre nuestro SQL y nuestro Visual. Para utilizar las instrucciones select, insert, update y delete, lo primero que hacemos es poner los using system.data y using system.data.sql client. Después empezamos a definir las clases que tiene la tabla que creamos en nuestro SQL. Empezamos por poner un public, el tipo de dato y el nombre del dato, y después el getSet. Una vez realizadas las clases, creamos un método utilizando el data table. Utilizando un string query, pegamos la consulta que se desea realizar, utilizando los alias para relacionarlos con las clases que creamos. Después debemos obtener o generar el SQL connection, que sería abrir la conexión para el método. Para crear una consulta cuando utilizamos el select, se usa una cosa llamada SQL Data Adapter. Y entre el paréntesis de ese método ponemos el query y la conexión que establecimos anteriormente. Pues creamos el objeto DataTable. Va resultado igual a new DataTable. Y después debemos llenar ese DataTable que creamos. Como penúltimo paso debemos cerrar la conexión que establecimos con un punto close. Por último devolvemos el resultado con un return. Y eso sería todo lo que se necesita para utilizar la instrucción select. Lo primero que hacemos para utilizar un insert es crear el método con el que vamos a usar la instrucción. Al ser getSQLConnection un método estático, no es necesario realizar la instancia del objeto, por lo que obtenemos el SQL connection y pegamos la consulta que deseamos hacer. Después utilizaremos el SQL command. El SQL command se utiliza para instrucciones insert, update y delete. Entre los paréntesis de este método ponemos el query y la conexión que creamos. Si en nuestra consulta hay parámetros, se deben indicar antes del execute non-query. En este caso sí hay, por lo que los indicamos. Después utilizamos un execute non-query. Por último cerramos la conexión con un punto close y devolvemos el resultado con un return. Y eso es todo lo que se tiene que hacer para utilizar la instrucción insert. Igual que en el insert y el select, para utilizar un update primero creamos un método. Después obtenemos el SQL connection y ponemos la consulta que queremos obtener con el string query. Tenemos que hacer lo mismo que hicimos con la instrucción insert. Tenemos que utilizar el SQL command e indicar si hay parámetros.
Después de haber indicado esos parámetros, utilizamos el execute non-query. Y como penúltimo paso, cerramos nuestra conexión con un punto close. Y finalmente, regresamos nuestros resultados con un return. Y eso es todo lo que tenemos que hacer para utilizar nuestra instrucción update. Al igual que con las anteriores instrucciones, para utilizar un delete, lo primero que tenemos que hacer es crear un método. Después obtenemos nuestro SQL connection y pegamos la consulta que deseamos realizar. Al igual que en el insert y el update, utilizamos el SQL command, solo que en este caso no debemos indicar nuestros parámetros, sin olvidarnos de utilizar el execute non-query. Y para finalizar, cerramos nuestra conexión con un punto close y regresamos nuestro resultado con un return. Y eso sería todo lo que necesitamos para utilizar nuestra instrucción delete.